Nqe plaub, tsoom Hmoob thooj siab koom ntsws npaj sawv rog. Txij ntsuj xwm txheej zos Kawb Npus tas los, tsoom Hmoob tsis muaj leej twg yuav txaus siab rau qhov Suav txoj kev ua phem no. Tos ntsoov seb puas muaj ib tug thawj coj Hmoob yuav los coj sawv daws sawv rog. Txhia tus Hmoob yeej muaj lub siab yuav tua nom Suav thiab caum tej neeg Suav kom tawm ntawm tej teb chaws Hmoob tuaj sib pab Sij Mas Yim thiab Looj Kab Yeeb nkawd dob caub. Cov hauv zos Hmoob tsis hais tus twg puav leej raug tsoom neeg Suav chib thiab ntxub ntxaug, tiam sis lawv puav leej xav kom tsoom Hmoob txhob raug luag tsim txom, ces lam ua tiag nyiaj cia. Txij Xim Mas Yim lawv raug hlais tas los mus, txoj kev chim siab ua rau sawv daws noj tsis qab pw tsis tsaug zog, ces sawv daws puav leej muaj lub siab yuav npaj sawv rog. Txij Suav rog muab Xim Mas Yim lawv tua tas, Suav thiaj li paub tias lawv ua tau yuam kev lawm. Suav ntshai tsam tag nrho tsoom Hmoob yuav sawv rog, ces Suav faj zoo heev. Nom tswv tau cob cim kom cov pej xeem tuaj nyob Hmoob teb chaws ua tib zoo tshuaj txog Hmoob tej kev txawv txav. Tib lub caij no kuj hu kom tsoom tub rog Suav npaj cuab yeej ua rog tos ntsoov cia, kom cov tub rog zov tej chaw khuam txheej ua tib zoo tshuaj tej qhov chaw uas tsoom Hmoob mus sib ntsib coob coob. Lub caij ntawd tag nrho puav leej yog nyob hauv luag qab hwj chim, tiam sis Hmoob tej thawj kuj muaj ib txhia paub ntaub ntawv, lawv puav leej yog ib co neeg ntse. Tos txheej laus thaud tua tsis yeej luag los yog vim sawv daws tsis thooj siab koom ntsws txaus. Yuav tsum xub yaum tag nrho tsoom Hmoob sawv daws ib txhij sawv thoob plaws ces thiaj yeej. Li no tsoom thawj Hmoob thiaj ua twj ywm ntaus xov teem nyoog tuaj sib ntsib sab laj hauj lwm. Txij huab tais Tuam Cheeb Looj kav ntuj xyoo tim 52 mus txog xyoo tim 55, cov thawj Hmoob tau sib ntsib nyob hauv lub zos Yaj Pov Riam thiab lub zos Tshaj Fwm Som hauv Theeb Fooj Hauj ntau zaus. Nyob hauv rooj sab laj tsoom thawj coj Hmoob tau muab txhia tsav txhia yam ntaus nqi txhua. Lub caij ntawd Hmoob teb chaws txhia qhov twb yeej yog yeej rog, Suav rog coob heev. Dua no txhia lub cuaj puav leej nyob hauv cov tim tswv Suav qab hwj chim. Hmoob tej hauv zos yog dhia hauj lwm nyob ntawm lawv tej qhov muag, ib nyuag txawv txav li cas ces mag tag nrho ib zog. Tsoom Hmoob los tsis muaj koom haum sib koom tes los kav tswj, xws li tus zaj tsis muaj taub hau los xws li pawg xuab zeb ua ris ua sua ua sab ua sua. Lub caij no Hmoob tej cuab yeej ua rog kuj raug Suav muab sau tag, yog yuav sawv rog tam sim mas tsis muaj ib yam cuab yeej li. Li no sawv daws thiaj li tsis pom zoo sawv rog tam sim. Yuav tsum tos kom zoo caij zoo nyoog npaj txhij npaj txhua li pib. Cov thawj coj Hmoob sab laj ntau zaus twb txiav tsis tau ib qho yuav zoo. Kawg yuav tsum npaj kom txhia yam tiav log tso. Tej rooj sab laj no kuj muaj qhov zoo uas nqua hu rau tsoom Hmoob sawv daws. Qhov ib, yog lo lus tias pab Sim Mas Yim lawv rob caub, txhob cia Suav tuaj chib yus haiv neeg. Lo lus no yog lub hauv paus uas pab kom tsoom Hmoob muaj lub siab khov kho sawv rob caub. Qhov ob, yog tsoom Hmoob uas nyob ua sab ua sua paub tseeb tias tsuas muaj koom haum sib koom tes thiab koom haum paj nruag nkaus xwb thiaj yuav coj tau tsoom Hmoob ua ib tsob ib pawg. Qhov peb, Hmoob yuav tsum muaj ib tug huab tais los yog vaj thiaj li yuav los pab tau Hmoob tiv thaiv luag kev quab yuam thiab ntxub ntxaug. Tsoom Hmoob thiaj li yuav ntsib txoj kev kaj siab lug. Qhov hauv paus uas Hmoob sawv daws puav leej paub zoo no tau npaj ntev txog xya los yog yim xyoo, pib xyoo 1788 ua mus txog rau xyoo 1794. Tsoom Hmoob nyob txhua txhua qhov txhia chaw twb puav leej tau muaj koom haum sib koom tes thiab koom haum paj nruag tsab sawv los. Muaj qhov no ua lub chaw sib khi nqus tas nrho cov Hmoob nyob xeev Kim Tsawb, xeev Fuj Naj thiab xeev Xeem Tshuab los ua ib ntswj. Txhia tus thawj koom haum paj nruag thiab koom haum sib koom tes. Tej nom pej xeem Hmoob thiab cov hauv zos Hmoob huv si 100 ntau leej, lawv tau sib ntsib nyob ntau lub zos xws li lub zos Yaj Pov Riam hauv theeb Foom Hauj, xeev Fuj Naj uas yog tus nom Hmoob Vwj Looj Teeb lub tsev. Tseem tau sib ntsib nyob hauv tus nom pej xeem Sij Teem lub tsev uas yog zos Tuam Riam lub xeev Tuam Taj, lub theeb Xoob Thoj xeev Kim Tsawb. Tej rooj sab laj no lawv tau tuav xam txog kev ua rog. Lub caij no tas tsoom thawj coj Hmoob puav leej pom zoo yuav ua ib lub tswv yim xwb. Thaum huab tais Tuam Cheeb Looj kav ntuj xyoo 59 los yog xyoo 1794, lub 12 hlis ntuj hnub tim 26 txog rau hnub 28, tsoom Hmoob tuaj sib sau nyob hauv lub tsev Teev Mlom Theeb Vaj ntawm lub zos Tshaj Fwm Som thiab lub tsev Teev Mlom Thwv Tim hauv lub zos Yaj Pov Riam. Lawv haus ntshav cog lus, lawv xaiv tsa tus thawj tswj kev tsov rog. Lub caij ntawd tau tawm ib ntsug rog uas yog tag nrho tsoom Hmoob sawv los sib koom tes thiab ua hauj lwm ntau dua txheej laus. Tsoom Hmoob uas nyob rau xeev Xeem Tshuas thiab xeev Fuj Pej kuj tau npaj sawv los. Tus thawj thaum ntxov uas tau nqua hu tsoom thawj Hmoob tuaj sib koom sab laj sib koom tes tua Suav yog Vwj Looj Theeb. Vim qhov plaub ntug uas Sim Mas Yim raug Suav ntes, ces tsoom Hmoob tsis txaus siab rau nws. Tiam sis Vwj Looj Theeb qhov txhaum tseem tsis tau muaj ib tug Hmoob paub li. Tsuas yog cov nom Suav Vaj Cuab Pheeb lawv thiaj paub nws lub ci qe. Txij qhov plaub ntug zov Kawb Npus tag los, Vwj Looj Theeb yog tus xub nqua hu tsoom Hmoob kom sawv rob caub. Nws xub nrog tus nom Suav pej xeem hu ua Yaj Kub Nyab sib koom sab laj dua. Nkawd xub hu cuaj lub zos Hmoob uas nkawd kav txog tuaj sab laj ntxeev siab, haus ntshav cog lus sib koom tes, thiab nws tseem tau muab nws tej nyiaj txiag pub ua txiaj ntsim rau tej tug hluas Hmoob uas muaj peev xwm, ua rau tsoom Hmoob tsis tsawg twb hwm nws. Ib qho kuj yog vim nws phaj neeg laus, nws cuab kwv tij coob thaum twg twb yog ua luag txwj luag laus, vim tej no sawv daws thiaj muab nws tsa ua tus thawj coj sab laj. Lub caij uas tau tsa koom haum sib koom tes thiab koom haum paj nruag los muab tsoom Hmoob nqu ua ib tsob, txoj kev hawm huab tais Hmoob kuj yim ncha yim loj. Lub hauv paus txoj kev teev hawm huab tais Hmoob txawm yog txoj kev teev nce ua saub. Qhov no tom qab no uas cov thawj coj Hmoob raug Suav ntes tau, lawv tau sau daim ntawv lees txim tias yog ib txoj kev vwm xwb. Cov neeg uas nce ua saub no paub dab lus hais tias Hmoob muaj vaj lawm. Qaum ntuj tso lawv los txheeb Hmoob li ntim ntej ntim av rov qab, muab tej neeg Suav caum tawm kom Hmoob rov mus yuav Hmoob tej liaj tej teb. Lub moo saub qaum ntuj no tshwm tsis ntev ces Hmoob paub txhua. Qhov txhia chaw tham tshu nrooj tias huab tais Hmoob los lawm. Tej saub qaum ntuj no tseem txawj txuj ci, ntaus nrig ntaus pas. Vim li no tsis ntev ces txhia tus Hmoob twb mus nyiag kawm txuj ci ntaus nrig ntaus pas. Tsis ntev ces nyias tsim nyias tej cuab yeej ua rog, kev siv ntaj riam rho tshwm ua ib yam txuj ci. Huab tais Tuam Cheeb Looj kav ntuj xyoo 59 los yog xyoo 1794 lub 10 hlis ntuj txog rau lub 12 hlis ntuj, tus hauv zos Hmoob hu ua Xyeej Xeeb Pov uas nyob Faj Kuab Riam hauv lub theeb Yooj Xwm xeev Fuj Neej kuj sawv saub lawm thiab. Nws hais tias nws yog neeg qaum ntuj nqes los hauv ntiaj teb, nws txawm yog tus vaj Hmoob ntag, yuav kom tsoom Hmoob yuav nws ua huab tais Hmoob. Vwj Paj Yig uas nyob hauv Pheeb Loos hauv xeev Fuj Neej thiab Xyeej Xeeb Pov mas nkawd yog kwv npawg, mus los sib ntoj sib thuv. Vwj Paj Yig mas nkawd dua ntawv, xyaum dua tes taw, ob yam no puav leej siv tau zoo. Nws lub siab zoo heev, muaj peev xwm muaj tswv yim, leej twg twb hwm nws. Ces Xyeej Xeeb Pov txawm hu nws tuaj pab ua hauj lwm. Lub caij ntawd nruj teb chaws Pheeb Loos kev sawv saub twb ncha ntxov lawm. Tej Hmoob feem ntau twb hais tias Vwj Paj Yig yog tus thawj Hmoob, nws yuav los coj tsoom Hmoob sawv rog. Tiam sis Sij Xeeb Pov ho kom nws mus tsa Sij Xeeb Pov ua huab tais Hmoob. Vwj Paj Yig kawg yuav tsum muab nws tus vaj tso tseg mus pab Sij Xeeb Pov. Sij Xeeb Pov muaj ib tug tub kwv tij hu ua Sij Lwm Teem ua kav cov zos Tuam Tsaim hauv lub xeev Tuam Thaj, lub theeb Xob Thoj, xeev Kim Tsawb. Nws tau cog lus tias yuav mloog Sij Xeeb Pov li lus, yuav ua tus thawj coj rog rau Sij Xeeb Pov. Tib lub caij ntawd lub xyeem Tuam Thaj hauv theeb Xob Thoj tseem sawv ib tug saub Siv Yis uas nto moo lug. Nws yog ib tug poj niam npe hu ua Sij Mog Mis. Nws pab tau Sij Lwm Teem zoo heev. Kuj muaj tej hais tias Sij Mog Mis yog Sij Lwm Teem ib tug muam kwv tij, lawv nyob ntawm ntsuj teb chaws xyeem Tuam Thaj. Sij Lwm Teem ho nrog nws poj niam tus txiv ntxawm uas yog tus Vwj Looj Teeb thaud tau nqua hu sawv daws los ua ib teg hauj lwm. Tib lub caij no tus Hmoob hu ua Vwj Theeb Pam uas nyob ntawm lub zos Xwb Muaj Riam hauv theeb Foom Huaj kuj sawv saub thiab. Nws hais tias nws yog huab tais Hmoob Vwj Rov Los Xeeb. Nws coj tsoom Hmoob ntawm ib ncig Xwb Muaj Riam, nws qhia yeeb yam tes taw txuj ci thiab ntaus nrig. Ces cov Hmoob Vwj uas nyob ib ncig cia li tuaj muab nws tsa hu ua huab tais Hmoob Vwj. Tus kws tshuaj Hmoob hu ua Looj Yawg uas nyob zos Mis Thoj hauv theeb Foom Huaj kuj siv kev cai sawv saub los coj ntau leej Hmoob. Lwm qhov zoo li tus Hmoob Vwj Looj Theeb Ci hauv lub zos Xaab Tshuam Pheej hauv lub theeb Pheeb Tsawb, xeev Fuj Naj kuj tau muab tsoom Hmoob ib ncig Xaab Tshuam Pheej hu sawv los. Tej pej xeem ib ncig kuj hais tias nws yog huab tais Hmoob Vwj, tiam sis vim Vwj Paj Yig lub meej mom tseem loj dua, ces Vwj Theeb Ci tsis muaj plhus tsa nws ua vaj. Nws yeem mloog Vwj Paj Yig tej lus cog. Li no ces tej Hmoob uas nyob txhia qhov twb raug muab hu sawv los. Lub moo huab tais Hmoob nqes los kuj tau deeg mus txog cov zos Hmoob ib ncig ntawm cov xyeev xws li Pov Ceem, Luj Xib thiab Kwv Tsaam. Huab tais Tuam Cheeb Looj kav ntuj xyoo 60 los yog xyoo 1795, lub 1 hlis ntuj xiab 4, tsoom thawj Hmoob tau tuaj sib txoos sab laj nyob Faaj Kuab Riam hauv theeb Yoos Xwm uas muaj Sij Xeeb Pov ua tus thawj nqua hu. Rooj sab laj no lawv tau faib hauj lwm thiab tus txheej txheem rov rog thiab tej ntaub ntawv nqua hu pej xeem. Tib lub caij no Vwj Paj Yig kuj coj nws ob tug tub xws li Vwj Theeb Lis thiab Vwj Theeb Yis tuaj txog Sij Xeeb Pov tsev hauv zos Faaj Kuab Riam. Nyob rau hauv rooj sab laj uas tau muaj ntau zaus, Vwj Paj Yig tau pab Sij Xeeb Pov sau daim ntawv sawv rog, teem txoj cai kom tsoom Suav tawm ntawm Hmoob tej teb chaws thiab rov kho lub teb chaws. Thaum no tag nrho tsoom thawj coj uas nyob tas txhia qhov chaw twb puav leej tuaj koom tas. Rooj sab laj uas Sij Xeeb Pov qhib no muaj Vwj Paj Yig, Sij Lwm Teem, Vwj Looj Teeb, Vwj Theeb Pam, Vwj Theeb Lis, Vwj Theeb Yim, Sij Muag Mim, Looj Yawg Yi, Sij Tais Kawj, Looj Vwm Ceeb. Rooj sab laj no zaum no tseem ceeb tshaj plaws hais txog kev sawv rog. Sawv daws puav leej pom zoo kom Vwj Paj Yig ua daim ntawv qhib kev sib ntaus sib tua kom tsoom Suav tawm ntawm teb chaws Hmoob thiab tsim kho teb chaws. Daim ntawv nqua hu kom tsoom Hmoob kom sawv los sib koom tes yog sau li no: Niaj hnub no Hmoob tej liaj teb raug Suav muab txeeb tag mus lawm. Yog tsoom Hmoob sawv daws thooj siab koom ntsws muab Suav tua tawm, mas tsis yog tias sawv daws yuav tau tej liaj teb ua xwb, peb tseem yuav tau txais kev twj lij thaj yeeb yus kav yus. Daim ntawv qhib tsov rog caum Suav thiab kho teb chaws yog li no: Qhov ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum muab cheeb tshoj cov tub rog Suav uas nyob tej yeej tseem ceeb xws li cov tub rog chij, tub rog hav zoov thiab cov tub rog tim fab uas zov tej tseem thiab plob. Dua no tseem yuav tsum muab txhia lub ntsa zeb thaiv rog thiab txhia qhov chaw kev khuam txheej rhuav pov tseg, kom tsoom Hmoob ib ncig ob sab ntsa zeb muaj kev sib cuag tau, ua kom Hmoob lub dag lub zog tua Suav loj dua tuaj, muab tej nom Suav loj me nrog rau lawv tej tub tes tub taw caum kom tawm mus. Tej tim tswv thiab tej tub lag tub luam uas tuaj tsam ua Hmoob tej liaj teb kuj yuav tsum raug caum tib si rov qab. Hmoob tej ntim dej ntim av txij li cas yuav tsum yuav rov tib si. Hmoob tej koom haum sib koom tes yuav tsum rov tsa kom muaj. Yus ua yus nom, yus ua yus kav yus. Qhov txheej txheem npaj sawv rog zaum no tseem muaj tej qho tsis txaus, tseem ceeb yog cov neeg tseem coj lub siab nqaim thiab coj txoj kev kav teb chaws mas sawv daws tseem muaj lub siab nqaim, tiam sis daim ntawv ntawd tau hais tawm ob lub ntsiab uas tseem ceeb. Ib lub ntsiab yog hais txog yus haiv neeg txoj kev twj lij thaj yeeb. Ib lub ntsiab yog hais txog Hmoob txoj kev ua liaj ua teb. Ob yam no yog ob yam uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv lub caij ntawd, kuj yog txoj kev sawv rog lub hauv paus, tseem tau tsom tawm Hmoob lub siab uas ntshaw txog, ua rau txhia tus Hmoob twb hwm daim ntawv no. Vim li no thaum daim ntawv no pib tshwm, tsoom Hmoob tsis hais nyob deb los yog nyob ze twb pom zoo tag tib si. Nyob rau saum rooj sab laj lawv tseem tau teem caij teem nyoog sawv tua thiab npaj txheej txheem. Lub caij sawv daws tua tau teem tseg rau thaum huab tais Tuam Tsheej Looj kav ntuj xyoo 60 los yog xyoo 1795 lub 2 hlis ntuj xiab 6. Raws li tus thawj Veej Thwb Pam tau muab lub hnub nyoog no los txhais, mas hnub no haum rau Hmoob lub 30 hnub xiab 1. Vim sawv daws pom zoo tias tab tom yog lub caij xa xyoo laus qhib xyoo tshiab, ces pib rau hnub ntawd yog hnub uas rhuav Suav txoj kev phem thiab rov txais txoj kev twj lij thaj yeeb. Txheej txheem sawv rog mas tau teem tseg li no: Ruam ib, Sij Xyaab Pov thiab Looj Vwm Ceeb coj rog mus tua lub nroog Yoos Xwm. Vwj Looj Teeb thiab Vwj Theeb Pam coj ib pab rog mus vij tua lub nroog Tseem Kaab, kuj yog nroog Fooj Huaj, tsis pub kom ob tug nom Suav Txoov Peeb Meej, Nyab Thwj thiab tus nom Toom Yeej Theeb Hom uas kav lub nroog Tseem Kab txhob coj tau rog tawm mus pab lwm qhov. Vwj Paj Yig thiab Vwj Theeb Ci coj ib pab rog mus tua lub nroog Cheej Tsawb. Sij Lwg Teem, Sij Tais Kawj thiab Sij Mog Mim coj ib pab nrog mus tua lub nroog Xoob Thoj thiab lub yeej Tseem Tuam. Ruam ob, thaum ob pab Suav muab nroog Yoos Xwm thiab nroog Xoob Thoj tua tas, ces sib loo ua ke mus tua Fwv Thooj. Thaum Vwj Paj Yig thiab Vwj Thoob Ci nkawd tua tau nroog Ceej Tsawb, ces coj rog loo nrog Vwj Thoob Leej thiab Vwj Thoob Pam nkawd pab, ho koom ua ib pab mus tua nroog Tseem Kab. Txij rooj sab laj faj kuab riam los, cov thawj Hmoob nrog rau lawv cov tub rog huv si 100 leej ntau leej, lawv tau mus ntsib cov thawj Hmoob uas tuaj ntawm xeev Kim Tsawb thiab xeev Xeem Tshua uas nyob hauv Sij Lwg Teem tsev ntawm zos Tuam Tsaim Yeej hauv lub xyeev Tuam Taaj lub theeb Xoob Thoj. Kev sib ntsib zaum no xav ua ib feem ntawm rooj sab laj faj kuab riam cov neeg uas tuaj ntawm xeev Fuj Kuas, xeev Fuj Naj, xeev Kav Toob tuaj koom rooj sab laj no puav leej yog Hmoob, tsuas yog Sij Lwm Teem muaj ob tug phooj ywg Suav xeem nrog nws ua ke tuaj koom rooj sab laj no. Rooj sab laj no lawv tau soj ntsuam thiab ntaus nqi txog ntsuj teb chaws Yawj Yaj thiab Xyaw Saab hauv lub xeev Xeem Tshuas thiab Suav teb chaws Yeeb Caab thiab Sij Cheeb uas nyob xeev Kis Tsawb, ntaus nqi qhov sib txawv ntawm Suav thiab lawv lub zog. Raws li tej teeb meem uas sawv daws tshuaj tau, mas lub caij tseem sawv rog tau muab teem ua ntev zog lawm, ces lawv rov teem rau lub 1 hlis ntuj xiab 18, thaum sawv ntxov 3 teev, tseem kom sawv daws rauv hluav taws rau cov ncov roob siab los xa moo, kom tsoom Hmoob nyob xeev Fuj Naj, Kis Tsawb, Xeem Tshuas tib txhij sawv tua, yog ib ntsug rog Hmoob ua loj kawg. Lawv npaj tau 8 lub xyoos muaj txheej txheem, muaj tom txwv thiab muaj qib tiav los